se, i ka i na hini dake i boŋ. Andameyze binde kay waati fo kutaro ka ga doo ni boŋ, i si ni boŋ feeri kaŋ ni ma kukusi de, si ka maana bara kaŋ ga anniya ka fara-fara dun nd'a, miniti 69nto da ga corner, i na bi jina daŋ. Miniti 79nto da ga nga mo, bi hinkanto i na daŋ. Andameyze ngi ga choquer. Boro yaŋ kaŋ ngi jito si a daŋ kala tir au but se, hala i ka ka bi hinka sambu si ka kulu maana bara kaŋ ma bay kaŋ ga jigja no, kala ka ka bana a ga anniya ka sendi. Ni na laasaabu ka diya daabu-daabu yaŋ futa kaŋ i na te ballon misa da ra, nga no ka hin ka te Sebil hunde kaŋ a hin ka te kaŋ i ma kaŋ. Kaŋ ma ir ganda jine huna na kadda sute ka bine timmanta daŋ zankey da ra, k'i fondo goy Mali kutalo maaɲo ga, ir kutalo da mo ir ga alfawey ga hinse k'i fondo goy ir ga albarkati i se. Groupe marje ra naŋ te ihinkanto, Albayisi, Irkoy ma fondo goy i to ni hin. I si hin ka bora kulu zeeri, han ga te kaŋ ni handara go beene, han ga te kaŋ ni handara go ganda. Ya Rabbi, kaŋ i mana hin ka du a jiiro, Irkoy Taalahu a ma misa doonandi i se yeesi kala wo i ga hin ka kate do nunguro Mali ra, ir ma diya. Ir ga koy no-din da Niger. Niger, i na senday hinka maata ra. I jina, a manti kala malfa za kawyaŋ kaŋ boro si bay dumi fu kaŋ yaŋ no. I na mobil yaŋ nga no i n'i ton, kaŋ yaŋ go no i ga fonda hanse no-din da Sanam ngi nda Taawa nda care game no naŋ Niger laabo da ra. Caterpillarey kaŋ go no, i kuru i ka k'i gar wo kaŋ i ga hin ka nuna daŋ a ra, kutoo i na nuna daŋ a ra, i na ton. Mobilo dumo kaŋ i ga baga kaŋ ti Hilux wey din, ihinka i n'i sambu, i n'i ka koy. Hino, a go no, a ga nga bine maray timmanta cabe wo fonda da ra. Fondo yaŋ kaŋ ngi si boona kala ngi ma hanse ganda ma hin ka yulwa, borey ma hin ka koy ka ka care do bila senday, kaŋ ma boro lakkal ka ciyaŋ go no ka waati fo kutalo kaŋ ngi na anniya hunde sambu ka ne ngi ma goy te, kala boro yaŋ ma ka i ma anniya ka goyo hunde doori ngi se haro da ra. May ti borey wey da kaŋ na hasara wo-din te, yalla i ga anniya ka diyey wala i si anniya ka diyey, wo ila Allahu taala wo ti nga bay ka lakkal beeri, ir ga yeeti a se kaŋ ir du a boŋ feeri kuru, ir gonda anniya ir ma kate ka bangando a se no-din da ne da radio hana jindo da ga. Niger folloka da ra hala hõ da mo ga bayando a se kaŋ i na senday hunde maata ra. Senda ti macin no-din da nga dangay here kabo ma bay kaŋ senday go no. I na laasaabu ka di kaŋ wangaari fo go no kaŋ nasara hando kaŋ se i ga ne janvier nga jirbi 19 ra jiiri 2021 ra, kaŋ a mana cindi kala no-din da milice, Libi nga milicey ra a cindi, maaɲo manti kala Mahmoud Salah. A go konday jine kaŋ se i ga ne Union des Forces Patriotiques pour la Refondation de la République, i ga ne a se UFPR. Nga din no a go no-din da Niger nga Sahara wo ra, a gonda nga aruyaŋ kaŋ laabudda i fatta diji jinda ga ka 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 furo hala WhatsApp hunde tenjo da ga i na ngi boŋ cabe kaŋ a go no arey ga kuubi ka bere kaŋ ti nga wangu izey. Ngi anniya nda ngi mo bando kutalo manti kala senday ngi ma tabbatandi Niger sanda nga dangay here kabo kaŋ ti nooro. Laabaari taaka kaŋ ga ir ga zarje a ga cerbu yalla Niger wongu no borey na wongu za Niger se wala wo kaŋ a ga henen sikka hunde kutalo mana bara a ra. Borey wey i gonda ngi wongu jinawey, i gonda ngi arey, i go no-din nda Sahara wo da ra, ngi koy ka kaayo no borey g'i maata, ngi anniya nda ngi mo bando kutalo manti kala ngi ma anniya ka hasaro timmante bangandi no nda Niger laabo santa kaŋ nda wey kaŋ ga Jamaat al-Nusrat al-Muslimin, i go no i ga tabbatandi nguro nda Mali hunde tenjo da ra. Yalla faaba ga duwandi wala faaba si duwandi, wo Irkoy ti nga bay ka. Wo kutalo kaŋ ir go no ir ga laasaabu. Laabaari zaaka kaŋ ga ir ga zarje ngi na beeray koyney kaŋ ga hinse ka politiki nda aduɲɲa hundey bay. I na tabbatandi kaŋ borey wey kutalo boro yaŋ no kaŋ laabu ceecimaw nga ra i go. Hõ, boro fo kulu ga ba kaŋ laabo i ma ne ni wane nda, ma ni wilbaaro sinji a ga kaŋ ti ni drapeau ma juwal, santa kaŋ nda nunguro da Gaawo tenjo da ra, Mali wayna hunay tenjo da ra, i ga boona ngi ma Azawad wo da mo tabbatandi a ra. Laabaari zaaka kaŋ ga ir ga zarje ga cerbu kaŋ nda fondo konda yaŋ mana sambandi, nda i ka ka ma aduɲɲa wo kulu sambu, Afrika wo kutalo sambu ka zemna zemna santa kaŋ i na te Sudan se, wongu si beene ra hala abada. Boro follokey kaŋ ga kate kaŋ laabo ma zemna, ngey no ma ka ma wo no malfa, ma ye ka wo da mo no malfa. I si fandi i ga care kar hala aduɲɲa a ma tun, i ga care kar day, i ga mursay bangandi ngi nda care game ra. May no ma mursu? Boro kulu si mursu kala koyra izey hinne, ngey no ma mursu. May no ma fara? Boro kulu si fara da mo kala koyra izey, ngey no ma fara. Boro kaŋ ga boona nga ma laabu hundey mayray, Sikka mana bara a ra hunday kaŋ wangu nsi anniya ka sambu koyra hunday se. Nda na sambu bora kaŋ ga anniya ka Juwal nda hunday nga beene boŋ se. Ir ga ye ka te nangu ra da Mali ra, ir ga ka Sorfa ga, Sorfa hõ a na nga boŋ ka taray. Boro 19 no, boro gu ti bora hunday kaŋ ga a fatta hõ zaaro. Noodin da Kay tenjo dara koyra kaŋ se i ga ne Keɲeba boro fo ga fatta, Kulikoro tenjo dara Kati boro fo ga fatta, Kidal boro fo ga fatta, Bamako nga komin hinzanto boro fo, nga komin taacanto da mo boro fo ga fatta, maana wo ti boro guwa hunday kaŋ ga no a fatta. Da i na laasaabu ga ka furo hõ ga bora hinne kaŋ ga wirciizo fatta nangu ra da Mali hunday tenjo dara, a manti kala boro 4181. Woodin dara, boro 271 ngey no ka bu kaŋ boro 68 kulu talaw kaŋ bu, i mana bu kala koyra kambo dara. Bora hinne kaŋ du baani, a manti kala boro 6071. Woodin da tenjo dara hala hõ. I ga wiri hala hõ mo, ministre de la Santé a ga wiri hala hõ. Borey fondoyey kaŋ i n'i kayandi borey m'i yaabu. A ga ra borey ma ngey kabey ɲumay nda saafun, borey ma alcool gel wo daŋ i ma gaabandi, i ma a ziiri ngey kabey ga, i ma ngey niiney daabu, i ma du booli Saliyu ka ka furo hala munna wata ga, i ma dira nga da mo Alhaji Farka Talfo fondo go care cante ga toonandi noodin da Fika Idrisa da nga nda Alhaji Saliyu Aryo me ga nga nda Zabbu Yaya nga nda Hamsatu Aryo. Ne no iri anduɲɲa alhabaarey ga kay. Guurey gande pullo, wala gande Umar Ba, iri ma kande nguro kala baano kaŋ ne, ya Rabbi, Irkoy ma iri no suuji no gomno kaŋ ga ra, a ma iri wanga meero da mo kaŋ ga ra.